Ngasisu amuk na hongnana Punsisel channel na mayambu taramna okjari ikai khumnabu uchari. Ngasi amuk puduna laksari akiba wari ama. Hairiba akiba wari asi asengba thokiba thodok wari ni haina thajana linaba wari ama khakni. Adubu hairiba wari asigi libirakpa mioi amadi thokiba mafam adudi panjararoi. Wari si lijarakpa matamda athoi ahen amasung sithanantha yaurabasu khudingmakna ngapiyu haina ahanbada haijari. Khungang amagi mafam amada yamna zawraba inkhol ama leirami. Hairiba inkhol ado mafamdugi asawba inkhol singdugi marakta khwaidagi hena chawba inkhol amani. Zawraba inkhol sida leiramba imung adugi mising ado karigumba maram kharadagi inkhol adu yontoklamlaga atopa lam amada hongatkhre. Khunggangdagi saharda hongatkhiba haibasi adumak taunai. Aduna makhoina inkhol asi thadoktuna chatkhibagi maramdo chapchana khangba ngamdrabasu khunggangdudagi saharduda hongatlaga hanggadaba makhoigi khudongchaba kanaba maram kharagini haina mafamdugi mi ayambana adumak longnaba jani. Inkhol aduda leiramba imung aduna khara lapna leiba imung amakhakta inkhol adubu yolamlaga saharda adumak leikhre. Aduga nauna inkhol adubu leihoraba inkhol adugi anauba mapu oihoragdaba imung amakhakna inkhol aduda laktuna leiba hauki. Hairiba nauna mapu oihoragdaba inkhol adubu leihoraba imung adugi mioising adudi mapu loiba leikhirabi ahal loisilaglabi hanubi amaga masa nipa amaga masa nipa adugi nupi amaga makhoi ahum masine. Ahal loirabi adugi masa mamau adu mamitta masa uba fangdre. Aduna mamau nupi adugi maupagi masa nipa amabu angang oiringaidagi yoktuna makhoigi ahangba awaba mafam adu mensilami. Asumna matam sangna nungaina leiraba tungda hanubi adu sire. Asumna zawraba inkolduda leikhirabi hanubidugi masa mamau amasung anghangdu khaktang leihorami. Madugi nungaitaba phibamdu koknabagidama matai manaw aduna makhoigi luuna sana tinasaba imung amakaki matai manaw amasu inkolduda leihanki. Arai leita tanaduna makhoi inkhol aduda yamna nungsi chanana leiminnarakhi. Matam kharagi matungda nongmadi anauba thunglaba matai manawdugi nupi aduna inkhol adugi manungda leiba pukri aduda nga onba urami. Maduda nga aduna ukabi amuk on ngaprom amuk on tawbado ngaklaba maung ama oina urami. Asumna angakpa thodok asi thengnaruraba nupi ado layok tinoki layong amaga loinana narakhi. Thodok aduna maram oiraga nupi adugi mapuroibana mabo masagi asengba mayumda amuk poraktuna laikannarami. Adubu kanba ngamdana adum sikre. Thodok adudagi hairiba sikriba nupi adugi mapuroiba aduso chawraba inkhol aduda amuk hanna chatkhidre. Chawraba inkhol aduda hanagum hanagi matai manaw aniduga masaduga khatang leihorami. Asumna matam phana sangna matai manaw aduna ayokpa masanipa aduga leiraklaba matungda masanipa aduna pakhang pungkak pharakpa matamduda hairiba imung adugi nupa adusu amuk sire. Asumna mapa adu sirabada ayokpa masanipa aduna inkhol adu atopa mi amada senahanduna thamlamlaga mama adubu puduna masanipa aduna inkhol adudagi mapam amada chatkhirami. Masigi matungda inkhol adubu senajahoriba nipa aduna inkhol dudagi kanaba saukhatpa punsi phangjaduna inkhol dubu koizabagi mahai ningthina phangladuna nungaina leirami. Nipa aduna nongma numidang ama chak ising toklaga famungda tumlamdaigi ngaihaktang pothaba oina phamlingaida thong adu ge launa masi ama hangdoklakhi. Aduga thongjil mapal aduda sep tharap tawraga masam yamna sangba masamdu yamna sufaba masaksu yamna fajaba nupi amana asumna hairakhi. Adubo lamhang oina tawba chawraba inkhol asigi yumsidabu asigumba nupi asibu kadaidagi lakadawribano khalleduna thajadabaga loinana haifet kina hogalaga yenglubadadi kanasu leiramdre. Madugi thodoktu thengnaruraba numitugi nungalaga mayumda laktuna imung manung punna leiminanaba nupaduna hotnajarami. Adubo thengnakiba akiba thodok aduna maram oiraga nupadusu laina layong khangdana laina oiduna laikannaba ngamdana sikhi. Asumna warisiga loinana mafam asi akiba mafam ama oina launaduna leiri.